Nozinzile. Ntoni Ujwarha? Sokusitya wedwa Nozinzile itileyo ungandenzelanga mfazi kawenza kaloku mfazi. Kaloku Ujwarha kuphela kwaleswekile ngoku kwala kofu incinci ngoku. Iphi imali yothenga ukutya? Iphi? Uyayivimba. Mna ndizivelela emsebenzini ndidiniwe. Uyayivimba into Nozinzile. Nasebusuku ubuthe udiniwe. Nozinzile. Iphi imali yothenga ukutya? Yima iphi imali yothenga ukutya? Yeah? Iphi imali yothenga ukutya? Oh, hayi. Kaloku Nozinzile ndendacinga into yoba manje beno-Capstex lo wenziwayo. Kwaze kwathini ke ngoku? Ngqayimbana ndozoba ngu-Capstex wami. Ngqayimbana. Ngqayimbana Agcina imali yakho. Agcina imali yakho. Awuyayigcina kanti mfazi. Ayigcina lula Ngqayimbana imali yakho. Ugcina kakuhle. Kule veki phela bendinike i-R10. Wandinika ke ngoku uphina ndinika i-R10 yami. Awuthenga ngayo izolo. Yaphinda ke ngoku amnika enye imadlana ngokuba Ngqayimbana! Kudala ndakubabaza kanti Ujwarha. Ngqayimbana! Dad. Ngicela ubuthe ngu-Capstex wami. Ngqayimbana. Uyiphi imali yami? Wo ilahlekile tata bendibeke kulaa ndawo bendikuxelele. Hayi Ngqayimbana. Unozinzile uthe ukutya kukho bendithe kuwe le mali ligcina kuwe kuba kaloku sizothi xa kuphela into apha endlini simane sithenga kuwe wathi wena uyi-banks yami. Ngoku ilahla njani i-banks imali? Akathanga ula mabhosi imali ayilahleke e-banks. Hayi ilahleki. Ntona kaloku Ngqayimbana akayobhenki. Kanjani? Akayobhenki uNgqayimbana. Ngqayimbana. Uthe uNgqayimbana ibhanki igcina imali nayo uyayigcina iyafana. Uthe akukho ama-charges. Wathi akukho ama-charges. Uthe ibhanki ina-charges. Wena njengunengqondo nje ungacaba fama yibhanki le. Ibhanki le. Hayi inene. Dad. Kaloku mna ndiyibhanki ngenanzala. Nyhani mama ndiyayigcina imali andiyazi. Andiyazi nyhani uba ilahleke njani andiyazi. Yava ke Nozinzile yamntanyana yibhanki ekwaziyo inakekela imali. Ngqayimbana ndiyamthetha. Ngqayimbana uthini imali eyadlala ngosine? Awuse ne-R100. Mayivele imali. Ilahlekile nyhani tata nyhani. Ngqayimbana. Dad. Ilahla njani imali? Bendiyifake phaa kulaa matrasi ungaphaya. Andaya bayiphi. Sisteme Ngqayimbana. Uchubekanga Ngqayimbana. Awuthanga kum unanzala. Inzala yakho incinci awutyi imali yami. Ngqayimbana! Dad. Ngqayimbana! Dad. Imali ayiphi? Ilahlekile dad. Ubulindele ntoni Ujwarha? Ubulindele ntoni ke nyhani ke xa uthini ubulindele ntoni? Ngqayimbana! Map. Dad. Ngibona kakuhle. Ngqayimbana! Nyhani imali ilahlekile undibethela ntoni kodwa imali bendiyibeke phaa kulaa kamera. Andiyabe ilahleke phi ke. Ngqayimbana ilahleka njani? Ilahleka njani Ngqayimbana? Imali ilahlekile ilahleka njani? Kodwa ndim nawe abahleli apha endlini unozinzile semsebenzini uzandofika ngoku kodwa uthi wena kum imali ilahlekile. Kuthiwa le ndawo ilahlekile. Ilahlekile. Ngqayimbana ndiqhelwa kanjani mina? Ujwarha uzambetha umntanam. Uzambetha umntanam. Umvimba ngamnye. Yeva? R20. Andithi 100. Yini? R20 Nozinzile. Iyabe mihlanu le. 1 2 3 4 5. Ne? Betha 1 R20. Ndif hlukane ke ngoba ngesithele ngemali. Ngoba Hayi bo Ujwarha. Ujwarha umntana Cela kumfundisi. Cela kumfundisi. Ujwarha. Into engaka engenangqondo inyenye. Hey, vula isandla. Yini Ujwarha? Le 40 rand le. Yini Ujwarha? Ujwarha. Cela kodwa Oh Ujwarha umntana. Betha kwesi. Betha kwesi. Hey man, vula isandla. Oh Ujwarha. Betha kwesi. Akayenzanga ngamabomu. Usiza ngitshona uziza. Akayenzanga ngamabomu. Betha kwesi. Oh. Yini? Cela amapayiseni. Oh Ujwarha. Ujwarha. Tata. Ujwarha umntanam. Yamini 40 rand yam. Utyana rand yam futhi. Hayi ke. Akaxoki. Dlala granti yakho. Hayi akaxoki. Sekude wabanda nalethi. Hamba mntanam, hamba. Ujwarha.
Hayi Ujwarha, hayi Ujwarha, hayi. Uvoba ungqayimbana. Nozinzile. Utheni uba xa ndingekho umenza ntoni xa umbetha kanje ndikhona? Umntwana uzoyazi njani lesibonisi. Lihambe manje kokata tuzofa mali shinibethi shinakota kwantu tuzofa imali bethi imivivi yabihlanu kumele imali noba ndizithengise naxa uzuva mali apho bethi imivumbi emihlanu bathi 20 rand. Jonga inzala yakho. Ndingade ndikuveze i-17 rand. Nantsi eshiyekileyo. Bekumnandi ngokumbetha pha. Kubuhlungu kuni. Ndisenza xa emapoliseni. Ngokumnandi kuni ndiyatyanga. Hayi urong uNqayimbana. Kodwa ke urayithi. Utheni ukuthini ukuthi ungqayimbana urong urayithi? Ubuthe Ujwarha. Andithi uthe umvumbo omnye. 20 rand. Imalini imali yakho kuNqayimbana? 100 rand. 20 rand. 40 rand. Wawudumana usitshwa apha. 40 rand. Shiyeke i-60 rand. Ibhatele imali yakho kuNqayimbana. Ngalaa Imali yam ungqayimbana. Hayi, ndandisapha ngqo nam xa ndibethe ndizakunika imali yakho. Ndifunile nduku yam ndizofuna elam iswazi elikhulu. Ndiyabuya ngoku. Nozinzile. Yintoni Ujwarha? Nozinzile. Yintoni? Nganda le ntana ingandilimaza le. Mna ndingena. Nozinzile nqanda. Soze. Bethe ahlukane umcimbi wami nawe yenzeke ndizakunika i-100 rand yakho. Izakho. Hayi Nozinzile nqanda. Ndithe Ujwarha salundifaka mna. Andindandikunqanda nawe ubethe intanam khongozela uNqayimbana akubethe. Hayi. Andithi uNqayimbana umvumbo omnye yi-10 rand izawuba 10 imivumbo yakhe. Yizakho tata nam ndikubethe. AndiNqayimbana yi-10 Izawunyukela. uyifumana 100 rand yakho. Hayi Nozinzile nqanda. Hayi Ngqayimbana hayi. Ubona nje imali apha kuye. Ewe Ujwarha yeyakhe yiyeke Ujwarha yiyeke. Boyilahlanyana. Uyayiculela le mali. Unemdaba enentloko enkulu. Aphinde abafana nengqondo nam nayo ingqondo. Idiot. Thetha Nozinzile manje. Ndithini na Ujwarha? Into oyithethe emntaneni yilindele uba kusasa uzayithetha kuwe. Tata, awuchubekanga. Awunangqondo. Awuchubekanga tata. Awunangqondo. Uyakhumbula usitsho amajwarheni? Jim ngoku kuphopho amajwarheni.